Toffenævåkner som du i en kaskea. Beth wy! Ie, dim ond pan fod marged yn y WA. Mae'n meddwl bydd ydi mas dyn ni mawr. Dim gobeith boes bach. Mae marged yn fwy ofdus fel Sergeant Major. Mae rhaid cadw tecl yn twy. Mae e fod yn berfwy pan fi fi'n agor y dyfws na, a fi meiliad cyn yn ni. Fe sy'n berfwy tecl i gyda fi? Dwi'n ti'n awr yn marged. Dim troi ar i fe rhaid. Boi. Boi, wedys di. Mi dy boi ydi un seidwt mewn eiliad. Ti siarad pa mi? Ydy as fysa ti'n gofio byw ar ein fenyw o Costa? Neu hogos da fi, mae am bod yn bredig yn blwyddyn nesaf, twyd o'ch efo fe? Mowr eich yn gwybod? Mae fod lled yn mowr. Y prynawn na fi oedd marged yn waith edrych bod i wain yn y botfeli. A wy'n ni fod slac o cocs am saith cywir. Slacor cocs, wedys ti? Slacor i'r cocs, i ti'n dweud i mewn i ni brofi? Dim dyferu. Mae hwn i fod i gadw am flynydde. Am blynydde? I bwy? O, i'n bwywyna. Anwyd ni. Newoni arno? O, teimlo'r wedi sgrin yr efo. A nhw ddau moyn yn bol o'r ein fo'n cynt sa to. Wedi feddwl bod golwg adar y ti feidwan. Dim bod ti'n gwneud o gorau i agor i dechrau. Dim ond i befi ni bwog Is what ti siarad, what? Mae marged yn gwybod ta bod fel ti ma. Na beth sy'n weitha. Oes, o'n ystod gafus? Oes, ti'n am barod bod ti'n mynd i gari? Can you understand? Na beth o adol yn dweud? Prynawn? Beth ti'n treul sgwennu tri pennill bach i ni gani? Bysyn gwir i ni gael i ni tesion i dir cartiau rydyn wy'n mynd i'n studio gwmpas ysa? Hwn bach. Ti'n gwir fi hefyd. Wel, gwahoddiad i fi no. Dyna ni gadw nhw. Nawr ti. Dyna ni gadw nhw. Na, edrych ffordd eitha rhaid. Na, fi o'r to. Yn o'r reit, dyn nhw? Oes, ar pwy dwi'n ma'n mynd e? John Brown's body, fe? Ti'n a ti? Na ni. Wel, gan i ti harw ti. Dyn nhw. Wel, wedi meddwl nid e boes rwy'n credu bod ni ffôl I aros gytre fel rhyw dwpsawr ledys yn cael bol. Bydd rhaid yn chwilio am ryw sgip a honno heb lwpon, heb sôn dim gael wrth neb. Mae'n bryd I ni roi brec, boes. Mae'n bryd I ni roi brec, boes. Mae'n bryd I ni roi brec, boes. Ar y Women's Institute. A mae'r hyn fenyw cos na fi am bod yn president. Os digwydd hyn, bydd rhaid I fi chwilio am gael tent. A reit o cardyn fach I ddoi o ddweud fy mod I wedi went. Heb sôn dim gael wrth neb. Mae'n bryd I ni roi brec, boes. Mae'n bryd I ni roi brec, boes. Mae'n bryd I ni roi brec, boes. Ar y Women's Institute. Before I was worth of king, but he the
alternativ. Och jag finns med gärna så lite! Hej, vad ska du göra? Vi ska Gaan boy bach nou toe. Was ton mag gedue. Wel hi weiß. Vi kan ju vara lite tjejer med allt. Du Junina. Beth ma kaf ne wigama. Vad säger? Du är bara för mig själv, boy. Au ite. Ma shega du go så. Ani Fanny, hej! Blev inte! Au eva ni go. Of det du be farmarket of point half you've got. We be got we. We ti come now ginera. What? Sie wir bitte? Ist. Woje? Qu'est-ce que nous? La référence. Weil ich aber gas. Fußball. Der wird die. Tani Moggy here will love us to move. Everybody monkey. Everybody now. Or Javi. She and Kumaluin. Oh, big wedding market. Oh, big wedding market. Oh. Are you taking it very good? Yeah. When? Honey,